Yawng a matu ngwipyaw kabu gara mai ai, chyeju wunli hte hpring tsup ai, chyoi pra ban sa ai laban nhtoi rai u ga, ngu nna, htani htana asak a chyeju wunli hte rau sumsing a sadi wunli hpe hkam la lu ga she, dai htani htana hkrun lam ntsa hta lam woi ya nga ai, hkye hkrang la ai Madu Yesu a mying ningsang hta kalang bai shakram yu ai re. Hebre masha ni hpe e, Hebre sara wa gaw kaning nga shadum a ta nga yang, ndai hte wa galu kaba ai hkye hkrang la ai chyeju hpe n gawn n sawn di ga yang, anhte kaning rai lawt lu na rai ta? Dai ngan ai na i, mungdan Roma mungkan hta e chyam bra nga, Madu Yesu Hkristu hpe tinang a hkye hkrang la ai Madu hku na hkap la yin la sai, Hebre Hkristan ni hpe e, Hebre sara wa shadum ai ndai rai ta? Hebre laika daw kaba 2, kaji 3 hta i, ndai hte wa galu kaba ai hkye hkrang la ai chyeju hpe n gawn n sawn di ga yang gaw, anhte kaning rai lawt lu na rai ta? Madu Yesu Hkristu hta e jaw tawn da hkye hkrang la ai chyeju hpe anhte lu la sagaw ai ni, dai chyeju hpe asak hkrung hkawm sa lam hta e shinggan kau dang ai rai yang, Myen hpaw chyi mi tsun sai hte, kapung kapam lam ni bai mai shang wa rai majaw, sadi maja na, mungkan a htunghking lam hta e, singkawm sa lam hpe gaw gap na malai, sumsing a htunghking lam gaw Karai Kasang jaw ai singkawm sa lam a ningja lam ni hpe, tinang a singkawm sa lam hta shakut na matu rai nga re ai. Shinggyim masha langai mi gaw, anhte yawng ni gaw lani mi hta hkying hkum 24 aten rap rap ra ra lu ga ai. Pat mi hta 7 ya, lani mi hta ba 52 anhte lu ai. Lani mi hta manit mun mi 4040 lu ai. Pat mi tup na anhte a na bungli galaw ten gaw, 198 hkying hkum anhte lu ga. Dai zawn re anhte a prat ladaw hpe e, aten ladaw ngu ai lam hta anhte gaw gap nga aten hta e, anhte a singkawm sa lam ni hta e, mai kaja lam hpe gaw gap lu na matu gaw, Karai Kasang a mungga hta matsun maroi tawn da ai lam ni hta anhte singkawm sa lam hpe gaw gap na matu dik hkra hkra. Rai timung, nu wa ni hpe law law lam tsun ai hte maren, dai ni Satan naw prang nga mungkan gaw anhte naw pra ra re ai. Lani mi na nhtoi hta Madu Yesu gaw Satan hpe rim nna kan nawng gaw, han jahkrat bang gaw, ten du hkra gaw, nang ngai anhte hpe gara hku gunglau na, i ngu na, ginjang tam na gaw, shi lit kaba rai nga mu, shi galaw taw na. Dai zawn e mabyin masa lam hta, kaja hpe mung kalang lang anhte galaw nga zawn, n kaja hpe mung anhte galaw hkrup chye ai mabyin masa. Myen hku tsun ga, hpyit nai chye i, ginjang wa anhte kaw nga. 1818 ning aten hta e, Alfred Nobel ngu i, Sweden mungdan na na, ndai hpungtam hpaji sara wa gaw, dai ni na dynamite ngu i bawm hpe e shi galaw shapraw. Dai bawm hpe akyu rawng ai hku na mai jashawn ai, i kaja hku na gai mai jashawn ai zawn, akyu rawng ai hku na ma, akyu mai jashawn ai re ai majaw, shi gaw laknak tai nna masha law law hpe e, sakan mi ni n re ai ahkying aten hta e, manu maka hpe si sharu kau hkrum ai mabyin hpe shi gaw mu ai. Dai majaw, shi gaw asak aprat ram wa ai aten hta, shi manu maka lu sut lu su ai dynamite hpe e shi lu hten dat ai re ai majaw, i kaga mai kaja hkan e lang ai, ga shadawn ga ni hpe htu ai aten hta, gyi ayai kau ra zawn, dai ni hkan e mai kaja lang ai zawn, maga mi hte, shi e hpe gin shalat dat ai lam ni hta e, ndai masha manu maka hpe arum ara di gaw hkai n jaw sa law. Lani mi na nhtoi hta e masha sumpung hpe sat kau dat ai ngu ai amying hte ngai n kam nga ai. Dai re ai majaw, shi a na prat hta shi lu lawm ai lam ni hpe e tawn kau tawn da nna, 1901 ning kaw nna hpa baw galaw ta nga yang, Nobel Prize ngu hpe galaw i, hpan manga hpe jaw, mungkan a na simsa lam hpe e, gaw gap ai hpe e, woi ginjang tam ai, woi ladat shaw ai, woi awn ningshawng ai ni hpe e, ndai gaw, mungkan a simsa lam hpe shangang shakang ai wa re, nga na shani shagu shanawng, dawla ai ana zinli ni a na lapran hta e, ana makawp tsi ni hpe e, gin shalat ya ni hpe, tsi jau ya ni hpe e, shagrau ai. Dai hta sha ka pyi n ga, mungkan a na ngwipyaw simsa lam hpe myit numshawn shaw let, laili laika ni hpe ka shalat nna masha hpe e myit dingja shajat ya, masha hpe mai kaja lam hte shadu ai laika ka sara kaba ni hpe e shagrau sha-a ai. Mungkan na htum wa, hten wa, mai shara hta, mungkan masha ni hpe mai kaja hku na akyu jashawn mai ai hpe e, lama man ladat shaw dat ai hpungtam hpaji sara, taikwa pinya shin ni hpe shagrau lam hpe, galaw lam hpe shi tawn. Shi a na yaw shawng sa lam gaw, lani mi na nhtoi hta masha gaw gade awng dang ai wa rai timung, Karai Kasang n dat n da nhtoi du ai hta mungkan ga na pru wa ra ai. Dai pru wa ra ahkying aten hta nang ngai anhte a mying hpe gara hku kam la na, Alfred Noble, masha sat ai magam bungli hpe galaw wa wa re ai hku na shi mying hpe kam na majaw, myit malai kaba hte na i mai kaja lam hpe, kaja n kaja mungkan hta mai kaja lam hpe kam da lu na shi loi kasi, shi a labau ginsi hpe dai hku kam da re ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni nang ngai anhte na singawm sa lam hta e, n ye n law wa Karai Kasang na chyeju hta, ndai ahkying aten du hkra anhte pra lu nga ahkying aten hta, ya myit sha hkaw kaw tsun gaw, anhte kashu kasha ni hpe, dai mai kaja lam hta shalat jahpat na matu anhte yaw shadawng sha let prat hpe gaw ga ma ai. Nang ngai anhte na singawm sa lam hta gaw, kaning rai ladat hte prat hpe matut na gaw ga na matu, dai ni san mai ga san rai nga ai. Ndai shata na anhte a buga hpung a na mungga na ga baw hta e, hkye hkrang la ai chyeju hpe manu shadan let prat hkrun lam hpe gaw gap na matu, ga saw taw ai shata ma rai. Dai gaw, ndai hkye hkrang la ai chyeju hpe nang ngai anhte gara hku lum la nga ga ta? Madu Yesu hte hkrum dup ai, n hkrum n shawp ai ngu na wudang hta rau jen sat kau hkrum ai, damya lahkawng a na mabyin masa lam hpe dai ni anhte jawm hka ja nna, nang ngai anhte a na singawm sa lam hta gaw, myi Hebre sara wa tsun ai hte maren, dai hkye hkrang la ai chyeju hpe n gawn n sawn di ai ni re i? Shing n rai, di a manu dan ai lam hpe chye na hkam sha hte rai nna, dai hpe anhte lum la nna, dai hpe prat, dai hta e prat hpe gaw gap ai ni re i? Dai ni anhte myit sawn yu ga. Luka laika daw kaba 23 kaji 43, 39 kaw na anhte hti ai dan hta e, wudang hta e noi nga ai damya langai mi mung, nang gaw Hkristu n rai ni? Na hkum dai hte anhte mung hkye la mi, ngu nna shi hpe roi wu ai. Langai wa mi chyawm gaw, nang mung dawdan ai ndai hte wa hkrum da ning let, Karai Kasang hpe pyi n hkrit n ni? An gaw tinang a mara majaw hkrum ging ai hte maren dawdan ai hkrum ga ai. Ndai wa chyawm gaw, n su n nawn ai nga ai lam hpe mung n galaw wu ai n rai, nga nna dai wa hpe daru let htan wu ai. Shing nga nhtawm, shi gaw, Yesu e, nang na a mungdan hta du wa yang, ngai e dum rit law, ngu nna hpyi wu ai. Shaloi Yesu gaw, nang ngai hpe teng teng, ngai nang hpe teng teng tsun de ga, dai ni jang nang ngai hte rau Paradisu e nga na rai nga ai, ngu nna shi hpe htan wu ai. Poi daw ahkying aten shagu hta i anhte, Yesu kumhta paw ai hka, dai mahkawn hpe anhte hkawn. Dai mahkawn hpe hkawn hte aten shagu hta e, ngai ndai chyum daw hpe galoi wa myit dum dum rai i. Wudang hta si wa ai damya, dai sai mu yang kabu ai. Ngai mung shi zawn n san n pra she rai hka. Ga shaka la ai ahkying aten hta i, ga shaka lusha hpe hkam la na ahkying aten hta, ngai dai hpe myit dum ai. Nye a singawm sa lam hta mung, wudang hta si wa ai damya, sara kaba Wala Hen San byan ya mahkawn rai nga i. Grai hkyuk ai ga si lam na, ngai mung shi zawn n zawn n pra she rai hka. Ya ndai wudang hta jen da hkrum ai damya lahkawng a lam hpe dai ni anhte myit dum rai na, anhte na singawm sa lam hta gara hku re hpe sharin hkam la na, prat hpe grau na, dai mungga hta, dai kabu gara shiga ngu ai matu hkye hkrang la ai lam hta anhte prat hpe grau gaw gap. Nambat langai, Madu Yesu hpe n gawn n sawn aroi ara di ai, dai hta grau nna hkye hkrang la ai chyeju hpe n gawn n sawn jahtum na very last opportunity, hkawhkang lam hta ginlup kau ai damya wa lam hpe anhte bai hka ja yu ga. Nambat langai shi hta kaw mu lu ta nga yang, yubak hpe n kam yin la nga lu, yubak hpe n kam yin la nga lu. If possible, mai hpyi dai taw gaw, naw lawt mayu taw nga dai kaw na, shi mara n lu hku hpe dum nga lu, kaw shi manang wa, an gaw da, an galaw gun hpai lai wa ai hte maren, ndai dawdan ai lam hpe hkrum ai. Shi gaw shi yubak hpe n yin la ga. Tsawra ai nu wa ni, hkye hkrang la ai chyeju gaw, sara kaba Dietrich Bonhoeffer tsun ai gaw, alaga lu gaw re da, rai timung, manu n rawng ai chyawm n re ai. Dai hta grai manu dan ai, grai manu rawng ai hpa majaw, shinggyim masha ni pyi n dang mari na daram re, Karai Kasang a kasha ngu ai na asak dai kaw dawm nga ai. Ya nang gaw e, damya wa, yin na ai lam, mi tsun ai, sara kaba Dietrich Bonhoeffer dai tsun ai rai majaw, Manu dan ai re ai majaw, dai manu dan ai lam hpe anhte a na myit malai ngu hte anhte chye hkam la ra. Myit malai ngu byin na matu gaw, dai myit malai lam hpe shabyin ai mara galaw hkrup ai mara hpe shawng anhte mu ga. Kasa Pawlu gaw Timohti hpe shi grai tsawra let, shi a na prat hpe shi yin la ai hta, dai yubak kap ai ni hta ngai madaw kaba htum ai wa rai nga ai. Pyi n kaya law, anhte gaw anhte kaji ni a man gaw e, mara lu ai ngu hpe, "I'm sorry" ngu, anhte kanu kawa ni tsun na, a mungkan tsa yak htum ga ma, "I'm sorry" e, kashu kasha ni man gaw. Kasa Pawlu gaw, shi kaba dik htum ai, hkye hkrang la chyeju hpe yin la lam ga, yubak kap ai ni hta e, dai kaba dik htum ai yubak lu gaw, ngai she rai taw wa ni? Ya nang kaw tsun ai wa gaw, damya wa, shi mara hpe shi n yin la ai sha, shi a na singhkawm sa lam hta, naw mai ji ja taw gaw, wudang kaw na jahkrat la hkrum ai, dan naw ji ja hkawm na matu naw hkyen taw, myit malai n rawng ai. Nambat lahkawng, kamsham ai myit n rawng nga lu ai. Kamsham ai na, tsep kawp n rawng. Shi hta, hpa baw hpe roi ta, nang Hkristu rai yang, rai taw gaw, nang hte an hpe mung ndai wudang hta jahkrat la mi, ngu nna roi wu ai, mockingly, English gaw, Sara kaba Paula Hanson gaw roi wu ai ngu ga hpe bang tawn ta. Roi ai ni a na singhkawm sa lam hta e, gara hku ma kamsham wa na lang na ma n nga, shi gaw. Tsawra ai wa, shi a na singhkawm sa lam hta, jahtum na last opportunity ten du hkra, shi hkum shi grai naw rai dum taw nga i. Shingran laika hta gaw ndai rai dum ai ngu ai ni a na singhkawm sa lam hta, kamsham ai myit hpe n mai shabyin ai lam hta, kaning nga ka ka nga yang, Shingran laika daw kaba 21 kaji 8 hta, hkrit ai myit rawng ai ni, n kam n sham ai ni, matsat shabat re ai ni, masha sat ai ni, hpye ai amu galaw ai ni, mandan lawk let galaw ai ni, sumla nawku ai ni hte masu makaw ga tsun ai ni yawng hte gaw, kawn hte kan rung ai nawng hta ari hkrum na rai mara ai. Dai gaw lahkawng lang na si ai lam rai nga ai, nga nna shi hpe tsun, shi ngai hpe tsun ai. Kasa Yawhan hku na Madu Yesu Hkristu a na myit shingran lam hpe e, Madu Yesu Hkristu a na matsun maroi lam hpe e hpaw hpyan dan ai ahkying aten hta ndai hta, myit tsaw myit dap lam mara kata naw rai taw re, mara kata naw rai dum ai re majaw, kamsham ai myit shi hta n shakut. Kamsham ai myit n rawng ai wa gaw, hkye hkrang la lam a lu na lam n nga. Nambat masum hta mi tsun majaw, gumrawng gumtawng ai lam. Dai hpe gumrawng ai re majaw, Madu Yesu Hkristu hpe aroi ara nga sai. Kasa Yaku gaw ndai gumrawng ai ni hte seng na kaning nga tsun a ta ga, dai rai nna, kasa Yaku a na shangun dat ai laika daw kaba 4 kaji 9, dai rai nna, Karai Kasang gaw gumrawng gumtawng ai ni hpe gang kau, gang hkung kau nna, myit nem ai ni hpe chyeju jaw ya wu ai, nga nna laika hta tsun nga ai. Gumrawng ai ni hpe gang hkung kau. Shi hta gumrawng ai myit rawng ai re majaw, shi chye ai. Madu Yesu a na lam hpe shi law law naw na ga na re. Damya ni hta gaw information hkum ai gaw i. Information hkum ai majaw she, gade nta gaw sumbu tit nga gaw, shing me ja htum ta gaw, shanhte chye gaw, gara mare kahtawng nga ta, oh, shanhte gau chye. Pya da ni kanang wam nga, gara shana gaw, shinglam hkum ai shi chye. Galile mungdaw hta Madu galaw wa lam ni, Yuda mungdaw hta Madu madun ai lam ni, shi dum nga na re. Rai timung, dai lam hta e Madu ngu na shi n yin la. Nang Hkristu rai nga, dai Satan ga she rai gaw. Madu Yesu hkunglau hkum ai dan hta Satan tsun ai dum ai n rai, anhte yawng. Nang Karai Kasang a kasha rai taw gaw, ndai nlung hpe muk shatai na nang shau le. Dai rai nga, ya nang gaw Satan ga she shi aroi ara nga tsun. Roi rip ai ni a na myit hpe e, galoi wa yu dat u yaw. Tinang jaw dum ai ni hpe roi ai masha langai hpe atsawm na roi sa ga sa na yu dat, shi kai jaw dum di na, roi shaloi ga tsun. Rai dum ai, nambat masum hta yu kaji ai jaw roi, roi ai ni a na prat. Ya nang gaw damya wa dai rai nga, shi myit hta gumrawng gumtawng ai lam wa tut n sim taw nga. Kasa Yaku tsun ai ga ni hpe hkra, gumrawng gumtawng ai ni hpe gang hkung kau nna, myit nem ai ni hpe e chyeju madun wu ai. Tsawra ai nu wa, tinang na sumgawm sa lam hta gumrawng dum taw re majaw, dai kaw na sharin la na lam ma n nga, sharai na lam ma n nga ai. Sharai na lam n nga jang gaw, mai kaja lam de n du majaw, masha yu sharawng na lam n nga. Dai majaw, masha yu sharawng ai masha tai na matu gaw, nambat langai sharin la chye ra. Sharin la wa gaw sharai la ra. Sharai la shaloi sharawng awng ai ngu ai masha kaga de du ai, i, ya dai ni, anhte na sanghkawng sa. Damya wa na last minute na opportunity, shi a na gumrawng ai myit hte ginlut kau nu ai. Jahtum hta gaw, si mahka Satan jai lang nna, i, shi a na sanghkawng sa lam hta, mungkan ga na yawn hkyen ai lam hte, dinghta mungkan ga ntsa hta si ai ngu gaw, no more opportunity rai nga i, hpang kalang hpaw hkang bai n nga sai, mabyi masa. Dai hpe Korinhtu hpung masha ni gaw kasa Pawlu gaw shadum ai kaning nga ta nga, kaning rai nme law, Karai Kasang ra ai yawn hkyen ai gaw, hkye hkrang la ai hkrum hkra, n tsang ra ai myit malai ai hpe shachyen nga ai. Mungkan ga na yawn hkyen ai chyawm gaw, si mat ai hpe shachyen nga ai. Shi a na sanghkawng sa lam hta e, yubak hpe mung n kam n la, kamsham ai myit mung n rawng ai, jahtum na ten hta du hkra naw, gumrawng taw majaw, shi a na jahtum gaw yawn hkyen ai lam, mungkan ga na yawn hkyen ai, kasa Pawlu na e, si ai masha na matu kabu hpa wa kai mung n nga le, yawn ai ngu ai lam hta, shi gaw mungkan ga hku na yawn mat wa ai rai majaw, jahtum na, Roma hpung masha ni gaw kasa Pawlu shadum ai hpa gaw, hpa baw tsun ai, yubak a shabrai gaw si ai, dai wudang hta si ai lam hta, jahtum 70 ngarai hta e, tsinyam tsindam nga na ngu ai mabyin masa hta, prat hkrun lam hta e shakre la nu ai re ai. Nambat kaba lahkawng, shi hte rau sha rai na wudang hta e, last opportunity e, jahtum na ahkaw ahkang hpe atsawm la mat wa, damya wa a lam hpe, anhte loi bai hkaja yu ga. Dai wa gaw hpa baw galaw ta nga yang, nambat langai, yubak hpe yin la nga nu ai. Mi tsun ai hte maren i, mungkan ga na lam ni hpe sha naw myit nga ahkying aten hta gaw, Yesu na lam damya re majaw, mi tsun information grai hkum ai rai majaw, shi na ga nga a taw. Masum ning ting Yesu na shiga mung na nga a taw. Dai zawn dai hkying dan ai, shi a na jahtum na lu ai ahkaw ahkang hpe shi atsawm la mat wa hta, nambat langai a, dinghta mungkan ga ntsa hta ngai pra ram ai hte mung pra mat sai re. Ya ning rai hkying aten hta, nye a na what next beyond this life after death? Nye a na si mat ai lam hta jahtum gaw hpa baw rai na? Shi myit nga lu, dai rai majaw, nambat langai gaw, yubak hpe e atsawm sha rai na, yin la ai lam hpe shi galaw nga lu. Shi kaning nga ta nga yang, an gaw tinang a mara majaw hkrum ging ai hte maren dawdan ai hkrum ga ai. Yubak a na shabrai lam ngu hpe shi atsawm sha chye na nga. Dai ni mi na nhtoi hta e, we will be judged e, anhte yawng hkra hte tara tingnyang a man hta anhte tsap ra na re. Tim kamsham ai ni na matu gaw, dai gaw by pass rai nga i, lai pawt lu na matu chyeju jaw. Dai rai majaw, ya shi na gaw ga, an gaw yubak kap ai yan she rai nga ga hka, ndai hpe atsawm sha yin la. Dai ni nang e anhte hkye hkrang la ai chyeju hpe anhte hkap bawk hkalum la dan na, dai hpe dum ra lu, n wa ni? Easter Sunday gade lai timung, anhte na yubak hpe wudang ntsa hta e nawng kau nna, Madu Yesu hte rau bai hkrung rawt ai ngu ai prat hpe n gaw kap dingsa, anhte na prat hkrun lam hta galai shai lam, galai wa byin na htaw n nga. Dai majaw Easter ya ndai ahkying aten sa gaw, e lai wa sai, anhte April 9 ya shaloi sha, anhte Easter Sunday galaw ai. Ndai aten hta hkrung rawt Madu gaw shi hpe kamsham ai sape ni hpe ngai kaja nan hkrung rawt ai Madu re ngu na proof. Shi nan hkum shadan dan dat e, shangang shakam ya nga, nhtoi 40 ya rai ga ni, ndai ladaw. Ndai ladaw hta anhte mung dum ra lu, nu wa ni. Madu Yesu Hkristu hte anhte hkrum ai ahkying aten na, Madu Yesu jaw ai hkye hkrang la ai chyeju hte hpe, lai lai ahpa atang sha anhte hkap la ai shing n rai, oh, ngai yubak kap ai wa re ai majaw, ndai yubak ngu a na shabrai si ra mabyin masa kaw na, ngai hpe hkye la na wa ra nga nngai ngu, tinang n dang di lam hpe myit dum nna, Madu dang di lam hpe e, yin la kamsham ai hte na, shi a na hpe hkap la nga ai. Ndai ladaw hta anhte na matu ga sawk nga ai ahkying aten langai mi rai nga ai. Nambat lahkawng hta e, Karai Kasang hpe e hkrit hkungga lam nang kaw rawng nga re ai. Kaning nga ga ta nga yang, nang mung dawdan ai ndai hte wa hkrum da ninglen Karai Kasang hpe i n hkrit nga ndai. Tsawra ai nu wa ni, kalang la anhte na sanghkawm sa lam hta mung dai re ai gaw, kaya majau, nat majau nga ga wa e, popular gai byin ai na, gai byin. Kalang la anhte gaw masha n mu sai nga jang, Karai Kasang mung n wa daw ngu hku na, malu male, mayun mayoi nga ra nga Jinghpaw ga gaw. Dai malu male mayun mayoi gaw, tsun yau gai pyaw law, rai timung, shi a na asi gaw n byin ai. Tsawra ai nu wa ni, ya nang gaw wudang hta nga nga ai damya wa, oh, shinggyim masha ni a na hkrun lam hta e, ngai masu magaw malu male rai na e, amaw ahkye rai masha hpe mya lu mya sha, lagu sha rai na ngai pra u. Finally, I cannot hide from the Lord. Karai Kasang kaw na ngai n lu lawt ai. Shi dum nga lu, tsawra ai nu wa ni. Ya dai ni anhte a na hkrun lam hpe ngang kang ai hte gaw gap na gaw, da, masha ni man yu na sha gaw anhte n gaw gap ga. Karai Kasang hpe hkrit kamyin ai myit nga ga, chyum laika gaw, ye, law law ga. Ndai lam ni hpe anhte gaw gap ai. Nambat kaba, nambat masum hta gaw kaning nga ta nga yang, Yesu hkye la lu ai hpe shi atsawm sha ga. Karai Kasang a na kasha a na sasana hkrun lam hpe shi atsawm sha chye nga ai gaw, nu wa ni. Yawhan a laika hta e, ngai hpe kamsham ai ni nlang hte, hkye hkrang la ai hkrum na, htani htana asak lu na, Karai Kasang a kasha tai lu na, hkang lu na, Karai Kasang a mungdan na sali wunli hpe lani mi na nhtoi hta hkam la ra na re, hkam la lu na re. Dai rai majaw, lam gaw ngai rai nga, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai. Shi na ga nga taw, ai wa ndai Chyum daw e, shi a na Madu Yesu hpe e kamsham let na, Madu Yesu a na hkye hkrang la ai chyeju hpe kamsham let shagoi gara ai hpe shi tsun jang ai ga hpe, the most humble prayer. Shakrit shanem dik htum ai hku na hpyi jahtau ai nsen re, ngai dum hkap la. Yesu e, ngai hpe hkye la rit, shi n tsun jang mat sai. Hpa majaw, shi prat hkrun lam na ဆုံးပိုင်း ပေသေခဲ့သောအရာများ နောက်ဆုံးသောမိနစ်မှာ ye, dawm nga dawm. Nu wa ni hpe nang gaw tsun dan ga i, ngai masha law law a na dying bed, Mandalay kaw n-gam gun ai ten hta i, anhte Mandalay ga gaw tsi lung tsi gawk nga, sawng ai ni she du ai rai majaw, shanhte du ai nkau kau ni gaw, jahtum na ten hta e, lai rap ra ten ni, law law hta e, ngai gaw sa du nna, akyu hpyi ya, amyu myu rai na i, jahtum shaloi, mai moi mang du ga, law kaw law seng a, ngai du ga de sa ra, tsun ai ni hpe galaw wa ten hta, masha law law na dying bed hta e, ngai hpyi wa na, kanawn mazum ang ai ten hta, shanhte law law tsun ai gaw ta? Sara e, anhte mara ni hpe nang hpyi ya rit, ga lu shaga mat ai ni a timung na, tsawra ai ni makau kaw na, shi a na yubak mara na matu nang hpyi htinglu ya rit, tsun. Ya na wudang hta Madu hte rau jen na hkrup ai damya, shi n tsun jang ai law, n tsun jang ai, dai rai majaw, ngai zawn san ai, n hkru n shawp ai wa, nga lai wa sai she rai nga hka, ngu hpe, nang mungdan du ai shaloi, bai dum ya rit, ngu ai lachyum. Yesu e, Yesu ngu ai lachyum gaw hkye la wa rai. Yesu e, nang na a mungdan hta du wa yang, ngai e dum rit law. Sara kaba Ola Hanson mung chye chye wa, i ga byan ai wa, raw raw byan ai ngu hta, Jinghpaw ni a na dai hta grau shagrit shanem rau wa hka ra n-ga? Ngai e dum rit law, ngu nna hpyi wu ai. English Chyum Laika hta e, he said unto Jesus, Lord, remember me. Madu e, ngai hpe dum rit law, sha. Rung e, rang e rai na i ndai, dum ai kaba wa ngai rai de, nawng wa sai de, ngu hpa naw nang dum ya rit yaw. Kalala anhte shakrit shanem jang mung dai lam ni ta tsun tsun ai rai nga i, jaw rit nga jaw n tsun gwi le, ngai hpe dum dat ya rit yaw. Nang up hkyi re shaloi le yaw, ngai hpe dum ya rit yaw, she nga gaw, n hpyi ai i, anhte taw yu ta yaw. Ya nang gaw, damya wa mung dai rai. Nang mungdan du ai shaloi, ngai e dum rit law. Dai shagoi gara na hpyi dat ai nsen wa, shi a na last minute, last opportunity i, ndai hta e shi ahkaw ahkang la na tsun ai gaw, rai mung gaw rai na, rai mung rai na, rai timung, dai chyeju a nhkan ni sha, hkye hkrang la ga sadi, kade kaba hkrum a ta, Madu Yesu Hkristu, shi asak ap nawng ntawn hta tsun dat ai gaw, shaloi Yesu gaw, ngai nang hpe teng teng tsun de ga, confirmation word lawm ai, ngai nang hpe teng teng tsun de ga. Dai ni jang nang ngai hte rau Paradisu e nga na rai nga ai, ngu nna shi hpe htan wu ai. Man, the greatest promise at all. Kaba dik htum ai chyeju, last minute hta e lu kau ta. Tsawra ai nu wa ni, dai ni nang e anhte ya ndai sara ndai anhte hpe hpabaw wa lu mai ga ga, lu mai shadu hkam ai, n re dai hku n re, tsawra ai nu wa ni, anhte na a singhkawm sa lam hta, myit mang tsun shaga galaw hkrup ai hkawm sa lam hpe, ndai ladaw hta anhte kalang bai e myit sawn su lu ai, hkye hkrang la ai chyeju hpe myit sawn nga ai nhtoi shata hta e, anhte na singhkawm sa, oh, ngai yin la dum la, nye a makam hte dai hkye hkrang la ai chyeju hpe ngai gara hku ngai bawp la nga ta? Bawp la nga dam ai rai timung, nye a na singhkawm sa lam hta gara hku nna ngai ndai hta e prat hkrun lam hpe gawgap nga ta? Ndai shata hta anhte gawgap ra hkying ai rai law. Dai ni na mungkan, anhte na makau grup yin hpe yu dat ai hkying aten hta, kaja lam ni law law rawt jat ai lam hpe anhte mu lu nga ai zawn, n hkru n shawk ai lam ni law law de sumpu nga mungkan hta e, dai ni nang e anhte a man hta e, byet amyu sha jaw yu aten hta, anhte kashu kasha myit prat hkrun lam hta, ma ni yu la nna, hti mai ai laika hkum hku nna, anhte singhkawm sa lam hpe kaja wa grang kajang ai gawgap nga ga i? Wudang ntsa hta e madu hte rau jen da hkrum ai wa na prat hkrun lam hta chyawm ai gaw, shan hkawng kaw na gaw, i dai minit gade n na yang gaw, mungkan na wundoi wa sai re. Mai kaja singhkawm sa lam hpang gaw myit hkai n lu galaw wa dat lu ai rau. Rai timung, dai ni nang ngai anhte na singhkawm sa lam hta, ndai hkye hkrang la ai chyeju hpe yin na nga, dai wudang hta marai masum rai nga ta, Yesu, dai ni anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu, anhte hpe jaw ya nga ai chyeju lam. Dai wudang hta jen da ai damya wa hpe sha jaw ai sadi n re. Ngai hpe kamsham ai ni nlang hte, dai ga hpe tsun nga, dai ni nang ngai anhte dai kamsham ai ni a jahpan hta e anhte rawng nga ga ai re ai. Dai hpe e, kasa Pawlu gaw, shi hkye hkrang la ai chyeju hpe e, yin la kamsham ngut ai hpang e, shi manaw manang ni hpe grai shi bai garan kajang ai lam hta, yawng mayawng yubak galaw ma ai hte, Karai Kasang a arawng sadang hpe dum hkrut kau nna, jahpu n ya ai sha, shi a chyeju hte Yesu Hkristu a htingrai htingrat ya ai gaw pyi, dinghpring ai kaw du lu na ma ai. Roma masha ni hpe shadu, jahpu n ya nga ai sha, shi a na chyeju hte, myit e, ngai gaw ndai chyum ga hpe hti dat shagu, dai wudang na damya wa hpe chyu she a shingran ai law, ngu wa ni. Hkai grau na manu jahpu jaw ma, wudang ntsa wa helplessly e noi da hkrum ai rai. Yesu e, nang mungdan du ai ten hta ngai e dum rit law. Myit masin kaw na kamsham ai hte n-gup n-gau kaw na tsun dat ai ga hta, Yesu na ga sadi shi lu la n rai i? Tsawra ai wa ni, kasa Pawlu gaw ndai lam hpe i Roma hpung masha ni chye na na shi shadum. Jahtum hta e, Galati masha ni hpe kasa Pawlu loi daru ga nga ai. Dai ga hpe anhte madat la rai na, anhte singhkawm sa lam hpe gawgap ngam hku re ai. Angawk angak re ai Galati masha ni e, wudang hta jen da Yesu hpe nanhte a myi man e dem shakap dan sai myit, nanhte hpe gade e hkalau kau myit ta? Dai Wenyi hpe gaw jep ai tara a magam bungli hte nanhte lu la myit dai rai kun? Shing n rai, dai makam masham a lam na la ai a majaw rai kun? Dai lam langai sha nanhte a n-gup na ngai chye la mayu la nngai. Nanhte ndai hte wa angawk angak nga myit ni? Dai Wenyi hta hpa nna galaw hpang myit nhtawm, dai Wenyi hta hpa hpang nna galaw hpang myit nhtawm e, hkum shan hta hpa nna ya shangut na myit ni? Ningsan ai nni nkri hte nanhte kaman sha hkawm kau na manu ni? Kaja wa dai gaw kaman lila mahkoi rai nga ai kun? Galati gaw ginwang rai nga ai. Dai kaw na Hkristan ni hpe shi tsun, ataw, kalang ninghtoi lam de woi sa hkrum sai ni wa, hkai rai na dai kaba dik ai hkye hkrang la ai chyeju hpe angawk angak ai na nanhte wa hkra rap ai na kabai da myit ni? Dai rai nga i ga sa. Dai ni anhte America mungdan na masa lam amyu myu hta e, kalang lang law law lang anhte shingdu dan ai Karai Kasang hpe e shinggan kau da na zawn re mabyin masa lam e, law law mahkoi pru wa ai hta, ndai mungga hpe anhte dum ga. Tsawra ai nu wa ni, dai ni nang ngai anhte na singhkawm sa lam hta e, n de de kaba ai hkye hkrang la ai chyeju hta grau ai shaman chyeju n nga ai. Dai ni ngu nna nawk lu tsun ai hkaw hkam nga ai hta, Nkau mi gaw dai wudang hta na damya wa lam hpe mada yu ai, i, ya anhte tyen grai naw mi rai gaw i, tsun na re. Rai timung, anhte n dang chye lu gaw, anhte a nhtoi ladaw gaw galoi rai nna, kadai mung dang chye n rai nga gaw. Wudang ntsa na damya zawn rai nna, last opportunity anhte hta e lu na rai yang chyawm, myu mi rai nga. Dai ni anhte ngu na lu tsun nga ahkying aten hta, anhte lu tawn da sai, hkye hkrang la ai chyeju lam hpe, nang ngai anhte manu shaga ai hte rai nna, anhte shawng lam na singgawm sa lam hta jaw ai gaw, dai chyeju hte ging dan ai singgawm sa lam hpe gaw gap ai nna, dai chyeju hkringhtawng ni hpe mung, anhte kashu kasha ni a ban law law hta matut na gitlen lu na matu, anhte matut na lating ga, ngu na ga saw let hkam lu sai law, yawng myit ga.